Gott að sjá okkur öll, við erum öll hjartanlega velkomin. Við ákvaðum að taka þennan fund og reyna að hitta ykkur, reyna að ná smá samtali, þrátt fyrir að við getum ekki hist en þá og síðan auðvitað munum við bara við fyrsta tækifæri koma á staðinn og taka almennilegan, sameinlegan hitting. Við veitum ekki af að hrista okkur saman svona eftir alla þessar fjarlæga takmarkanir síðastliðið ár. En það sem við erum að fókusa á núna á þessum fundi, það eru Íslendingarnir og innanlandsmarkaðurinn og það er staða ferðaþjónustunnar. Þannig við ætlum að fara svona aðeins yfir bara hver staðan í ferðaþjónustunni er almennt núna, hvað við sjáum framundan í þessari óvissu sem er. Það er þó hægt að sjá eitthvað smá aðeins. Síðan ætlum við að fá hana Oddný Þóru Óladóttur frá ferðamálastofu til þess að fara yfir niðurstöðu könnunar rekstur ferðaþjónustu sumarið 2020 sem að ferðamálastofa lét gera. Og hún þá með sérstaka niðurstöðu fyrir Norðurland sem ætlar að fara yfir með okkur. Björn Reynisson, verkefnastjóri hjá okkur, ætlar að fara síðan yfir Íslendinga sem að ferðast á Norðurlandi og markast áherslurnar okkar. Við Halldóri tökum síðan yfirlit yfir verkfærin MN sem að þið geti nýtt ykkur sérstaks fyrirtækin okkar og markast aðgerðirnar okkar og síðan ætlum við að vera með vinnustofur í lokin og ég hvet ykkur eindreið til þess að taka þátt í vinnustofuna og heyra hvað aðrir eru að segja og endilega koma til okkar upplýsingu líka ykkar reynslu af innlenda markaðnum. Nú held ég, já, ef ég byrja svona aðeins örstutt á stöðu ferðaþjónustunar, að renna svolítið yfir stöðuna núna, þá eru auðvitað stóru málin, það eru stuðningur og ríkis aðgerðir. Það hafa verið ágætis aðgerðir og það eru helst hlutabótalögin sem að fyrirtækin hafa verið ánægð með. Það eru þó ekki nema helmingur fyrirtækja á Norðurlandi sem hefur nýtt sér þær aðgerðir sem hafa verið í boði og það er töluverð þörf ennþá fyrir stuðningsaðgerðir. Það eru aðgerðir sem verið að bíða eftir núna, stuðningslán og viðspyrnustyrki, það er að gengi mjög hægt að komast í framkvæmd þannig að þó að sé búið að lofa þá hafa þær ekki verið að skila sér nægilega hratt til fyrirtækja. Sem eru auðvitað að setja marga í mjög erfiða stöðu núna og það frábær bara þetta hjá hópi smá fyrirtækja sem að hann reynir sem ég veit að er á fundinu mér er meðal annars að leiða og þeir hafa náð sem betur fyrir áhörn stjórnvalda þannig að vonandi tekst að fá með stuðningi gegn. Síðan er verið að vinna í því á vegum samtaka ferðaþjónustunnar að koma upp einhvers konar sjóði fyrir fyrirtækin fjárfestingarsjóði vinna eitthvað í niðurfellingu á fasteignagjöldum og hita á rafmagni, skoða hvort einhverja leiðir færar því og síðan að gera varandi skulda aðlögun fyrirtæki. Og vonandi kemur þetta eitthvað til framkvæmda, við höldum þetta áfram að vera með þrýsting en það er allt óvíst með það. Nú við erum vona á flugi í sumar með Foy Travel frá Hollandi, beinu flugi með Akureyrarflugvöll og það er auðvitað óvísa með það, staðan mjög slæm í Hollandi. Þannig að við erum nú kannski ekkit æfintýrlega bjarsinu á þetta flug verði en það er ekki búið að fella það niður ennþá og það sem er kannski jákvætt er að þrátt fyrir að það við þurfti að fella niður vetraflugið og líklega þetta flug líka. Þá eru Foy Travel ennþá algjörlega með kraftin í að fluga á Norðurland og eru að plana þá næsta ára á eftir. Og við erum líka að heyra frá öðrum aðilum ferðaskrifstofum varandi leiguflug norður sem við erum að vinna með núna og undirbúa aðgerðir. Leið og hægtir. Við erum að vinna á samt þyrlu og fjallaskíðamönnum og samtöku ferðaþjónustunar í því að fá þá, það síðan í gang, að fá leyfi til þess að fá þá ferðamann inn, þetta eru miklir hagsmunir sem að þetta snýst þarna, það er 1,5 miljardur inn á svæði sem að við töpum ef að þessir aðlar geta ekki unnið sína vinna núna á februar og við erum að bíða svara varandi þetta og hérna vonandi rekstað, ef ekki þá eru þessir aðalega auðvitað að tapa heilum tveimur árum úr sínum rekstri. Nú vetrafríin er að byrja hjá Íslendingunum, er að koma í vetrafrískólana og það er verið að koma hinga í gönguskíðaferðir og slíkar hópaferðir. Síðan eru auðvitað páskarnir framundan og það er bara ágætt aðeins að velta fyrir sig hvaða markhópar eru til staðar núna. Það eru auðvitað hluti að þjóðinu verða bólusettur, 70 plus og heilbrigðisstarfsmenn er hægt að ná til þeirra. Sem dæmi, það er mikil uppsöfnuð löngun, ferðalöngun og það er líka uppsöfnaðar sumarleyfissparnaðar þannig að það er mikilvægt að markastsetja á þessa hópa
og ná til þeirra. Norðurland er vinsælasta svæðið á Íslandi fyrir ferðalög innanlands. En við hins vegar erum varfærin í markasetningunni til þess að skapa ekki slemt umtalum að það að við ætlum að búa til einhverja hópamyndun eða slíkt. Þannig að við erum svona að reyna að passa okkur að byggja frekar upp ímyndun og kveikja áhuga. Og því fyrirtækin eru síðan með sölukanalina og hérna, þannig náum við svona ná einhverju traffík á svæðið á þess að búa til mikil læti. Framhandan síðan þetta 1. maí, þá eru breyttar landamæra aðgerðir sem að skipta okkur miklu máli vegna þess að það minkar óvissuna hjá okkur og það verður áhugavert að sjá hvernig gengur að fá erlenda ferðamenn þá til að landsins þá. Það þetta snýst líka stöðuna í þeirra ríkjum og það nú eins og allir þekkja alls ekki góð staða í kringum okkur og okkar helstu mörkuðum en það bara ómögulegt að segja hver staðan við gerum sér ráð fyrir þetta að fá Íslendingarna í sumar til okkar, Norðurland sigraði síðasta sumar, við vorum með flesta gesti, besta nýtingu hjá okkur og náðum í raun alveg ótrúlega góðum árangri og það bara fyrirtækin voru að bjóða ótrúlega góða þjónustu sem mikið umtalum hversu góð það hafi verið. Íslendingarna voru að kaupa mikið afþreyingu, mun meira heldur en menn áttu von á í upphafi og núna horfum við svolítið sannig á að við séum að byggja upp endurteknar heimsæknir. Íslendingarna. Við viljum fá þá aftur og byggja upp langtíma traffík. Það síðan uppbygging í gangi hjá okkur í ferðaþjónustunni. Það bæði verið að fara að byggja hótel á Grenivík. Síðan eru baðhugmyndir meðal annars í Eyjafirðinum og víðar. Stóra fjárfestingar þar sem að verður frábært að fá inn sem sterka segla þegar að allt opnast. En svo er þetta stóra spurningin hversu mikið pláss verður fyrir Íslendingarna í sumar er að koma til erlendi gestir. Og ég fekk að hérna, taka svona sneak peek í könnun sem að Íslandsstofa gerði og hérna, til þess að sýna ykkur aðeins og Íslandsstofa mun vera með kynningu á þessu niðurstöðum og senda þær út í næstu viku. Ég gerði semst könnur með erlendra ferða heildsala í janúar 2021 og þar spurðu þau hvenær menn gerðu ráð fyrir að viðskiptavinni verið tilbúin að ferðast á milli landa aftur. Og þið sjáu það að stærstu hlutin að tala þarna júní til ágúst að þá muni ferðalög milli landa hefjast aftur að það mikill munur eftir markasvæðum hvenær að þáttakendur telja bókanir til Íslands taki við sér eftir þennan faraldur. Þannig að 80% þáttakendur á Norðurlandunum telja það gerist á fyrir hluta ársins eða janúar til maí og 64% þáttakendur frá mjög suður Evrópu eru líka að horfa á fyrir hlutan. Þáttakendur frá Norður Ameríku hins vegar eru að horfa á júní. Og fjármarkaðanir eru þá að tala haustið, þannig að það mennur öllu sátt síðni þar. Úps, nú er það, já, hann, nú getur ég nú að fá að fara tilbaka, ég veit ekki hvað það haldur, svona, þannig, þá er ágætt að skoða aðeins þekkja menn í Norðurland og þeir spurðu líka hvert þessara landsvæði á Íslandi kannast þú við eða hefur þú heyrt af. Og það frábært að sjá hvað Norðurland kemur vel út þarna. Ef við horfum á svæðin utan við Suðurlandið og Suðvesturhornið, þá erum við að koma sterkust út á Norðurlandi, þannig að menn hafa hérna, vita hver við erum. Og það frábært að sjá að við erum ekki orðið það sterkt. Ef við skoðum þetta síðan brjótum dagans niður eftir mörkum, þá erum við á Suður Evrópa og Norðurlandin sem að þekki okkur best. Og Bretland síðan á Norður Amerika, hérna, þar erum við líka í þokkalegri stöðu og fjármarkaðnir í rauninni með að við önnur svæði bara ágæti stöðu líka en það er mið og Suður-Evrópa og Norðurlandin sem þar sem við erum sterkust. Ef við skoðum síðan til hvaða land sem menn myndi íhuga að bjóða upp á ferðapakka, hvar vilja menn selja, þá erum við mjög sterk í mið og Suður-Evrópa og Norðurlandunum, líka mjög sterk í Bretlandi sem er áhugavert út á fluginu, þannig að þar fáum við einmitt alltaf þessar viðræður að menn væri tilbúin að selja pakka en þeir þurfi betra aðgengi og síðan er Norður Amerika þarna í fínum málum líka. Þannig þetta er svona ágætt til þess að aðeins að sína hérna, hvernig viðbröðmanna eru gagnvart landsvæðinu. En ég ætla að bjóða hana Oddnýju Þóru Óladóttur að koma hennar næst og fara yfir sína könnun en teka líka fram að fundurinn er tekin upp þannig að það er hægt að nálgast hann síðar og hérna, en ég ætla að bjóða hana Oddnýju velkomna.
Nú sýnist mér að það sé eitthvað. Jú, hann kemur að mjög sér Þetta er svona smá byrjunar örðuleika á góðan daginn. Ég ætla aðeins að hérna, koma mér hérna fyrir á skjánum. Já, sá hvað gerist. Hvað segir þið núna? Hvað gerist hjá ykkur? Við erum að horfa á glærurnar þínar núna. Er það komið með þetta? Það eru komnar. Afskaplega ánægilegt. Eru, já. Hérna, mitt hlutverk hérna hjá ykkur í dag er að sem sagt fjalla um fyrirtækjakönnun sem að ferðamálastofa gerði á síðasta ári. Og það var sem sagt þá ákveðið að gera stöðumat síðastliði haust á hvernig hefði gengið á íslenskum ferðamálastofa fyrirtækjum sumari 2020. Og hverju horfurnar væri þá framundan? Nú áður en ég hef umfjöllun framkvæmd könnunarinnar og niðurstöður þá ætla ég að varpa fram hérna nokkru fyrirliggjandi tölulegum upplýsingum til að fá svona mynda við hverjir eiginlegir viðskiptavinir ferðaþjónustunnar voru sumari 2020. Já. Við byrjum að segja að skoða erlendu ferðamennina. Þá komum 100.000 erlendu ferðamenn til landsins sumari 2020. 80% fækkun milli ára. Samkvæmt könnunum þá voru 53% heimsækja Norðurlandi í júlí og 62% í ágúst. Við vitum ekki hver meðaldvalalengdin var á Norðurlandi, en við vitum að hún var 11,3 nætur á Íslandi sumari 2020. Gistináttatalningar Hagstofunnar gefa til kynna að 13% hótelgistinótta Íslendinga í landinu hafi verið eitt á Norðurlandi, en 25.000 talsins. Og þetta um að ræða Sko, það um að ræða 80% færri gistinætur útlendinga en árið 2019. Og svona til þess að gefa okkur til kynna útgjöldin að það var samdráttur á þriðja ársfjórðungi 70%. Þegar við skoðum Íslendingana, þá vorum við ekki með nýlega niðurstöður hérna ferðavenjur Íslendinga, en fyrir kannanir ferðamálastofu hafa sýnt að 85% Íslendinga eru að ferðast að jafnaði á ári hverju. Og þeir eru að dvelja jafnaði 14 nætur á ferðalögum. 60% er að heimsækja Norðurlandið. Nú, tölur Hagstofunnar sína að Íslendingar eyddu 82.000 hótelgistinóttum á Norðurlandi sumari 2020 sem er fimmföldum frá árinu 2019. Og ríflega fjórðungi hótelgistinótta Íslendinga sumari 2020 var verið að eyða á Norðurlandið. Og við vitum þannig að Íslendingar voru að ferðast í sáralitlu mæli til útlanda sumari 2020. Það var 85% hérna samdráttur í brottförum frá landinu. Þannig að Íslendingar voru að njóta lífsins heima við og hvað þá annað en að njóta ferðarþjónustunnar. Það er svona aðeins svona til að hérna gefa mynd af markaðnum. Ef við snúum okkur síðan að könnuninni, Sko þetta verður mikil talnasúpa þannig, ég ætla nú bara að byggja ykkur að koma ykkur bara vel fyrir með kaffibóðan ykkar. Sko, framkvæmdin, það var ákveðið að leggja þessa könnun fyrir forsvarsmenn fyrirtækja í gisti og veitingaþjónustu, afþreyingarferðaþjónustu og samgönguþjónustu fyrir ferðarmenn. Og úrtakið það var valið út frá gagnagrunni ferðamálastofu og upplýsingum veltu ferðaþjónustu fyrirtækja sem að finna í mælaborði ferðaþjónustunnar. Nú það var áhersla lögð á að ná sem bestri svörun svo að könnunin geti endurspegla stöðuna í hverjum landshluta. Þessi könnun fór fram á tímabilinu 23. oktober til 13. nóvember og hún náði til 940 fyrirtækja og svarhlutfallið var 57%. Þetta var samstarfsverkefni Ferðamálastofu og Gallup og hérna við leituðum meðal annars ráða hjá Markaðsstofunni og fengum mjög góð ráð hjá Arniði varandi spurningar. Nú, þær snúa að meðal annars að framboði ferðaþjónustunnar síðastliðið sumar, eftirspurninni, veltunni, hver afkoma var, mótvægisaðgerðum vegna COVID og framtíðarhorfum. Nú, niðurstöðurnar þær lágu fyrir í lok nóvember, það var gefin út ein landshlutaskýrsla með niðurstöðum, en síðan fyrir hvern og einn landshluta og þær eru allar aðgengilegar á vefsíðu ferðamálastofu. Og niðurstöðurnar voru síðan greindar eftir tegund starfsemi,
Þar voru greindar eftir árlegri veltu, fjölda starfsmanna, því hversu lengi fyrirtæki hefur verið starfrækt og staðsetningu fyrirtækis. Nú þá má segja að það hafi verið ágætt á könnunin fór ekki fyrir á stofunni. Þegar hún lögð fyrir, þá var áhrifa annarar bylgju koronaveirunar farið að gæta fullum þunga, þannig að fyrirtækin voru að meta horfurnar út frá sömu. Fórum við of langt niður eða eigum við að snúa þig? Já, eða fyrirtækin voru að meta horfurnar út frá svipum aðstæðum og ríkja í dag. Nú þá tóku 533 fyrirtæki sem þáttist og þar voru 17,5% staðsett á Norðurlandi. Þannig að niðurstöðna sem hér eru setta fram fyrir Norðurlandi þær byggja á svörum frá tæplega 100 fyrirtæki og þó svo könnunin í heilt byggja á stóru úrtæki þá þarf að hafa varan á þegar, þegar við erum að skoða niðurstöðu fyrir einstök starfsvið. Svona? En ég inn á Nei, samt ekki, ef ég gerir það. Hvað segir þið um hljóðið? Þetta eitthvað voðalega skrýtið. Þetta er hann Anton vinnur okkar. Já. Þannig að detta inn greinilega er sjálfsagt einhverju snjóslega ferðið eða eitthvað. Já. Halldór reynir að halda honum í þögn. Já. Þegar það hefur ekki verið tekin ákvörðunum að fylgja þessari könnun eitthvað eftir en það er eins líklegt að verði settar einhverja spurningar og þá lagðar fyrir sama úrtak og þá fyrir næstu mánuðina. Og við þessari kynningu þá setjum fram heildarniðurstöðu fyrir Norðurlandið með hliðsjón á landinu öllu og ég dreg síðan fram niðurstöðu fyrir Norðurlandið eftir starfsviði í flestum tilfellum. Vegna fárásvara frá samgöngufyrirtækjum þá eru þau ekki höfð með í samanburði. Og ég ætla bara að fylgja kaflaskilum í hérna skýrslunni. Við byrjum að því að skoða þess að frambúðið sumar. Viðskiptavinina, framboð og vera á þjónustu og þessa aðgerði sem maður að grípa til byrjum þá á hérna viðskiptavinunum. Það vorum 7 af hverjum 10 fyrirtækjum á Norðurlandi með svipaðan opnunatíma síðastliðið sumar og sumarið 2019. Fjórðungur var með skertan opnunatíma og það voru einungis 2% með lokað. Hjá ríflega helmingi fyrirtækja var framboðið á vöru og þjónustu þið sama á sumari 2020 og þá var sumar 2019 og 2 fyrirtæki hverjum 5 voru með skerta þjónustu. Og fyrirtæki í afþreyingu þau voru, höfðu skert framboði meira mæli en fyrirtæki í gisti og veitingahús að gera hann. 8 af hverjum 10 fyrirtækjum á Norðurlandi gripu til aðgerða til að laða að Íslendinga í sumar og gerir það með ýmsum hætti eins og sjáum á hérna grafi. Það var verið að taka móti ferðagjöfinni, það var verið að lækka verð, ríflega 3. fyrirtækja var með tilboð og 4. var að laga vöru framboð sitt og þjónust á þörfum Íslendinga. Ef við skoðum aðeins hérna verðin, að jafnaði þá voru fyrirtækin á Norðurlanda að lækka verðin 35% til að laga Íslendinga og fyrirtækinni í gisti þjónustu voru að lækka þau mest eða 42%. Þá er það eftirspurnir viðskiptavinirnir, fækkaði þeim, fjölgaði þeim, hversu hátt hlutfall voru þeir af heildar viðskiptavinum. Og eins og við má búast, þá fækkaði viðskiptavinum fyrirtækja síðastliðið sumar frá sumrunni 2019. Hjá fyrirtækjum á landinu öllu fækkaði þeim 86% en 80% hjá Norðurlandi, á Norðurlandi. Og veitingastar sem hann sker sér dálítið úr á Norðurlandi og tæpa 3. fyrirtækja veitingaþjónustu fjölgaði viðskiptavinum. Íslendingarnir voru að jafnaði 58% viðskiptavinum á Norðurlandi síðastliðið sumar og til samanburða þá voru þeir ríflega 4. sumarið 2019. Og skoða eftir tegund starfsemi þá voru Íslendingar 60% viðskiptavina í gistiþjónustu en sumarið 2019 voru 22%. En síðan er það veitingaþjónustan sem sker sig úr. 80% viðskiptavina voru hérna Íslendingar 2020 en 45% 2019. Þá er það veltan og stöðugildi. Hið sama á við veltuna og viðskiptavinina, 9 af hverjum 10 fyrirtækjum á Norðurlandi. Níu af
Já, voru tilkomið, já, spyrir ekki, ríflega helmingur á veltu fyrirtækju Norðurlandi var komið tilkomið vegna Íslendinga og fjórðung veltu móti hins vegar ekki til Íslendinga 2019. Já, ég alveg svona smá týnt í þessu. Þið verður að afsaka hérna, að ég sé nefnilega ekki glæruna hérna, glæru hérna, já. Ég sé nefnilega ekki glæru númerið á, á hérna, afsakið hérna á þessu, ég alveg komin út úr Þú getur bakkað með örvatökkunum. Hvernig áskopunum fyrir þetta svona tilbaka hjá mér? Þú bakkar með örvatökkunum. Það lokum, ég bara komið neðst. Já, í hvers getur svo ítir að músinu þá flettir um einn. Má ég byrja upp á nýtt? Gerðu svo vel. Svona, þá skulum vonum þetta gangi núna. Já, ég verið að tala veltuna. Það sama við veltuna viðskiptavinina, nýja hverjum 10 fyrirtækjum á Norðurlandi vorum með minni veltu síðastliðu sumar í samanburði við sumarið 2019. Hjá tæplega þriðungi fyrirtækja í veitingaþjónustu þá jókst velta. Var ekki svo nokkuð veginn þarna? Jú, það passar. Og ríflega helmingur veltu fyrirtækja Norðurlandi var tilkomin vegna Íslendinga og fjórðung veltu móti hins vegar rekið til Íslendinga árið 2019. Svo það viðskiptin. Viðskiptin sumarið 2020, þau fóru fram úr væntingu margra fyrirtækja Norðurlandi eða ríflega helmingi og 15 fyrirtækja var á því að viðskiptin höfðu verið í samræmi við væntingar og ríflega 15 að þau höfðu verið undir væntingum. Og viðskiptin fóru einhverjum fram úr væntingum fyrirtæki veitingarþjónustu eins og sjáum á grafi. Skeri þessi heldur betur úr. Þannig að hérna, og það voru eiginlega sömu niðurstöður í öðrum landshlutum. Nú, þá það stöðugildin. Í langflestum tilfellum þá voru stöðugildin færri síðastliðið sumar en sumari 2019. Stöðugildin fækkaði að jafnaði 53% á Norðurlandi. Þetta var sama hlutfall og landinu öllu og þeim fækkaði 60% gistiþjónustu, 35% veitingaþjónustu og svo framvegis. Svo það afkoman. Tvö fyrirtæki hverjum fimm voru að skila framleið sumari 2020 sem mun hærra hlutfall en á landsvísu og 13% voru að skila engri framleið, tæplega helmingu var með neikvæða framleið. Það eru komin að kafla skilum og til aðeins að skoða hérna mótvægisaðgerðirnar úr eða stjórnvalda. Langflest fyrirtæki á Norðurlandi gripu til mótvægisaðgerða til að laga sig að viðskipta umhverfi sem hafi skapast í kjölfar COVID-19 og aðgerðirnar það snýru að mestu að fækka starfsfólki, nýta stuðningsaðgerði stjórnvalda. Það vekur eins og var athygli að hérna, stuðningsaðgerði stjórnvalda voru nýttar í minna mæli á Norðurlandi en landinu almennt. Síðan var verið að minnka starfshlutfall í nokkru mæli og dragur kostnaði og svo aðrar aðgerðir. Það var verið að minnka afkastagetu, taka eignir úr notkun og endur semja við lána drottna. Síðan voru stuðningsaðgerðir stjórnvalda. Langflestu voru að nýta sér hlutabótaleiðina. Það var verið að nýta sér stuðningslán, fresta opinberum gjöldum, og launakostnað, hérna, verið að nýta sér launakostnað og uppsagnarfresti og svo framvegis. Svo
Svo var það nokkuð fleiri fyrirtæki voru ánægð en óánægð á Norðurlandi með stuðningsaðgerðir stjórnvalda við ferðaþjónustuna frá því voru sumar og þriðjungur var hvorki ánægðinni óánægður. Fyrirtæki afþreyinga ferðaþjónustu voru ánægðari með stuðningsaðgerðir en þau sem voru í veitinga eða gistiþjónustu. Nú helmingur fyrirtækja sem höfðu starfa skemur fimm ára á Norðurlandi voru óánægð með stuðningsaðgerðir. Svo það kaflaskil. Þá var verið að skoða hérna horfurnar framundan, staðan í dag, áformin sóttvarnaraðgerðir leyfa og svona væntingarnar. Nú tæplega fjórðungur heldur starfseminni gangandi eins og áður. Ríflega tvö fyrirtæki og hverjum fimm eru með skerta starfsemi og þrjú og hverjum tíu hafa sett starfseminni biðstöðu. Lang flest fyrirtæki allar reyna að ná fyrirstyrk eins fljótt og auðið er. Tæplega þriðjungur ætlar að fara á stað og koma til fara hægt á stað og koma til móts við eftirspurnir fyrir hendi hverju sinni og tæplega fimmtungur ætlar að horfa til nýra markhópa og einhver ætlar að leggja meira áherslu á innlendamarkaðinn eða fara á stað með nýtt viðskiptamódel með breyttri vöru og þjónustu. Aðeins 1% ætla ekki að halda áfram rekstri. Við tók hérna út að hægra með þetta liðar. Þetta svona þættir sem geta allt eins snúið að innanlandsmarkaðunum og þegar niðurstöður skoðaðar eftir staðsetningu þá ætla hlutfallslega fleiri fyrirtæki á Vesturlandi, Vestfjörðum, Austurlandi og Suðurlandi að leggja áherslu á ríkari áherslu innanlandsmarkaðinn en fyrirtæki á Norðurlandi. Og sama má segja hérna að fleiri ætla að fara á stað með svona nýtt viðskiptamóti með breyttri vöru og þjónustu til þessu Austurlandi og Suðurlandi og Norðurlandi og Vestfjörðunum. Og horfa til nýra hérna markhópa. Austurlandi og Suðurlandi ætla að horfa til nýra markhópa. Þegar fyrirtækja Norðurlandi horfði síðan enda eftir því postu hefði hyggju að vera með opið í vetur og sóttvarnaraðgerði leifiðu, þá sagðist ríflega þriðjungur allar vera með svipaðan opnunatíma og síðastlegin vetur. Og fimmtungur að það yfir skertur opnunatími yfir daginn, fimmtungur með skerta þjónustu, opið þá fyrir hópa eða um helgar, en tæplega fjórðungur allar að vera með lokað í vetur. Og næri tvö fyrirtæki hverjum fimm í gististar sem allar vera með lokað í vetur. Og þriðjungur afþreyinga fyrirtæki ætla að vera með skerta þjónustu. Þegar spurt var hérna veltuna, væntingar með hliðsjón af veltu, þá voru tvö fyrirtæki hverjum þremur á Norðurlandi á því að velta myndi aukast árunum 2021 í samanburði við árið 2020 og 84% á því að velta myndi aukast milli ára 2021-2022. Og fyrirtæki í gistiþjónustu þau eru minnamæli á því að veltan muni aukast milli ára 2021 en þau voru hins vegar í ríkari mæli á því að veltan myndi aukast milli 2021-2022. Að lokum þá bara samantekt. 58% viðskipta fyrirtæki á Norðurlandi voru Íslendingar sumari 2020 samkvæmt þessari könnun. Og 56% velta fyrirtæki á Norðurlandi tilkominu vegna Íslendinga. Og til samanburðar það voru Íslendingar 26% viðskiptavina á Norðurlandi 2019 og 25% veltan mátti rekið til þeirra. Fyrirtæki voru að lækka verðin til þess að laða Íslendinga, lækkuðu þau að jafna 35% mest í gist í þjónustu, 42% minna í veitingaþjónustu og afþreyinga ferðaþjónustu. Og það eru ýmis talnagögn framundan sem að munu varpa ljósi á hérna ferðalög landans á síðasta ári og við til dæmis hjá ferðamálastofu höfum verið með árlega könnun núna 11 ára skeið ferðavenjur Íslendinga og þar erum við að spyrja all ítarlega bara ferðalög innanlands bæði ferðalög sem er það sem gistir yfir nótt og dagsferðir, nú við erum líka að spyrja ferðalög utan, við erum að spyrja hvert fólk fer, hvað staði fólk heimsækir, í hvað tegum gistingar fólk er, hvað afþreyingu fólk er að greiða fyrir. Í könnuninni sem við gerum núna þá leggjum við mun meiri áherslu á að vakta áform ferðalög, við erum að spyrja hvers konar ferðalög fólk ætlar að fara í, hvenar,
hvaða gistingu fólk ætlar að nýta og síðan ætlum við að vera með einhvers konar vöktun þar sem við spyrjum ferðalög bara 4 mánuði fram í tíman með endurtöku síðan sem það kannski jafnvel tvisvar sinnum fram á sumarið. Nú niðurstöðurnar sem munu liggja fyrir úr þessari könnun í mars þannig að það verður mjög áhugavert að draga hana saman. En fyrir þennan fund þá var ég einhvern veginn búin að grautast í alls konar gögnum og ætlaði að sýna ykkur hérna niðurstöður úr erlendum könnunum en þetta var orðið svo mikið og þetta var bara eiginlega orðið efni í annan fund. En ég ætla bara að ljúka þessu núna, ég bara afsaka þetta áðan, þetta lítur einhvern veginn alltaf öðruvísi út hjá mér núna, heldur þetta gerir sér sagt í Teams í vinnunni, þannig að maður einhvern veginn hálfpartinn fipast við þetta, ég einhvern veginn með 3 skjái og alveg rugluð, en ég vona að ég hafi náða að koma þessu frá mér, skikanlega. Takk fyrir þarna, þetta var bara mjög gott, ég held að allir fyrirgefi smá tækni örðuleika, hérna, það er allir vanir því. Held ég sé óhætt að segja. Núna ætla ég að bjóða upp á að ef þið hafið spurningar til Oddnýjar ára við höldum áfram, þá getið þið annarkvort setta inn í tjattið eða farið niður í participant og raise hand og þá sé ég það og gef ykkur orðið. Þannig endilega ef þið viljið spyrja Oddnýja einhverju ára við höldum áfram í næsta lið, þá tækifæri núna. Þú varst alveg inn spurningarnar. Eins og vennilega. Nei, það er engar spurningar sem koma, allavega í bili, þannig að við færum okkur þá yfir í næsta lið. Ég hvet ykkur til þess að ef ykkur dettur ykkur huga meðan við erum að tala að setja það inn í tjattið og við reynum að koma því að. Og svo alltaf þessi möguleiki áfram með raise hand inn í erindum. En ég þakka Oddnýju kærlega fyrir, það var hérna, mjög gott að sjá. Og býð hann Björn Reynisson. Verkum að stjóra hjá okkur velkominn og hann ætlar að fara yfir Íslendingar sem ferðast á Norðurlandi og markas áherslunar. Fyrir geða það komin hérna einn spurning meðan að Bjössi gerir sér kláran. Þá er það Imagine Iceland Travels var að réttu pendi. Já, ég var nákaði bara að spurja í sambandi við þessum könnun sem var að gera þetta. Þetta mjög athyglisvert að sjá þetta. Að spurning hvort hún verði gerð aftur til þess að fá og meta stöðuna hvernig hann er núna. Eitthvað svona sambærilega hvernig staða fyrirtækja er. Já, þeirna, eins og ég nefndi hann í byrjun, sko, þá er ekki verið tekinn inn ákvörðunum þeirna, að fylgja þessari könnun eftir, en það er mjög áhugavert og kannski ekki endilega gera það með þessu sniði, en kannski, og þið ættið endilega hjá markastofunum að koma með ábendingar spurningar sem að væri áhugavert að vakta, jafnvel setja einhverja spurningar, jafnvel í þessu mánuði sem að væri síðan að endurtaka, þú veist, jafnvel á mánaðafresti, 2 mánaðafresti, meðan ástandið er svona viðkvæmt. Já, ég held að þetta sé bara mjög flott, ég held að þetta sé mjög góð hugsunga að vera með fingurna á púlsinum og sjá svona svolítið hvernig málin að þróast sem í rauntíma. Mm-hmm. Takk fyrir. Klárlega. Við tökum því fagnandi á markastofunni og við erum klárlega að senda spurningar til að vakta Oddný. Það eru ýmis mál sem að mann langar að hafa puttun á púlsunum með. Heyrðu, það eru ekki fleiri hendur á lofti, þannig að ég býð hann Björn velkominn. Já, takk, komið í sæl öll. Gaman að sjá hvað margir höfðu tíma til að taka þátt. Ég ætla að halda líka svolítið áfram með gröf og upplýsingar en hérna ég ætla að reyna svona að skauta rætt yfir þetta þannig að við kannski líka höfum þá tækifærið og eftir að hérna fara í meiri umræður en nú ætla ég, já, ég ætla að sýna ykkur fyrst bara þessa tölu sem að Hagstofan er búin að gefa út og maður komið með fyrir hótel, þetta auðvitað bara hótel, þetta ekki allir aðilar þannig að hérna ég vil hætta í bara að ég með veikt barnina afsakið og hérna erum með hérna þetta einungis hótel en þetta sjáuði hvernig þróunin hefur verið árið 2020 og það sem auðvitað áhugavert að sjá þarna júlí og í raun og veru ágúst líka hvað hefur verið mikil það bara verið að allan að júli mjög svipað og árin áður sem að er bara fínu áhugavert. En sem sagt nýjar tölur frá Hagstofunni fyrir alla tegundir gistinga kemur núna um miðjan marsmánuð.
Síðan ætla ég að draga fram og við höfum verið að vinna með, við höfum keypt gögn frá Hagstofunni þar sem við skiptum niður á ákveðin svæði, við köllum við norðvestursvæði sem eru Húnavatnssýslunnar, svo miðsvæði frá Skagafirði að Þingeyjarsveit og svo norðvestursvæði frá Þingeyjarsveit og austrúr. Og hér sjáum við svona skiptinguna á milli ára hvernig þróunin hefur verið á Íslendingum í fjölda gistinátta á Norðurlandi. Og hérna það kemur svona smá glærum það betur eftir svona útskýringar en það sem kannski kemur óvart er að norðvestursvæði hefur svona verið að dala aðeins meira heldur en hinsvæðin og getur svo sem verið margar ástæður fyrir því. Næst að þá skoðum við þróunina og þetta eru þetta bara 2019 tölur á gistinátt á Norðurlandi innan mánuða og hér sér maður nú bara svona munstrið hvenar Íslendingar hafa verið að ferðast og hérna sjálfur sér hafa haldið sér bara í mjög góðu rytma ef maður má segja svo. Með við þetta, en eins og ég segi, þetta eru þetta 2019 og hérna voru gaman að, já, það eru ekkert gaman að skoða töluna fyrir 2020, en hérna, eiga síður, þá hérna vonandi sína það svolítið svona hvernig þetta var, hvernig þróunin var. Svo ætlaði ég bara stuttlega að segja ykkur frá hérna milli svæða, hvernig þróunin hefur verið. Og hér sjáum við svolítið norðvestursvæðið og þar hefur verið töluvert bara mikil aukning á, í öllum mánuðum á Íslendingum og það hefur ekkit, ég held að það hafi verið júli sem var mist, eins og við sjáum við hér, mesta lækkun milli ára. Þegar við skoðum miðsvæðið svo kallega sem að er þá hérna hefur þróunin verið svona aðeins betri, það hefur verið að aukast í flestum mánuðum og eða pari. Þannig að og svo þegar við skoðum norðaustursvæðið að þá hefur það líka verið aukning milli ára. Þegar við Svo tók ég einmitt úr þessari könnun sem Oddný var að nefna á hann, sem er þessar ferðavenjuna könnur. Það var sérst að gerð ferðavenjuna, síðasta könnun var held ég gerð í mars 2020. Og mér er bara svona stuttlega að segja ykkur frá því að Norðurlandi hefur verið að skora hátt í þessum ferðavenjuna könnun undanfarinna ára. Hefur alltaf verið svona hvert þú ætlar að fara, hvert Íslandingar ætlar að fara. Og hérna, þannig það hefur í sjálf sér bara verið og ef maður skoða könnunar aftur tilbaka þá hafa þær verið bara hefur Norðurland oftast verið. Þannig við höfum ákveðin forskot eða vinning, það er allavega hana með að við kannaðinnar. Svo bara svona stuttlega sína hvað hafa menn verið að hérna, þetta tekið þetta bara beint upp úr þessum könnunum. Hvernig hafa menn verið að ná í upplýsingar og afla sér upplýsinga og sjálf sér kemur ekkit óvart en það er bara gott að sjá þetta og ég hvet ykkur til að lesa þessa könnun sem er inn á ferðamálastofu.is. Þar eru þannig að það verður líka spennandi að sjá hvernig breytingin verður núna í marsmánuði ef að ný könnun er að koma. Og ég með síðan hérna, hér sjáum við hvað hefur verið vinsalast, hvað aðfring hefur verið vinsalast og hvernig hún hefur verið að þróast. Þannig að hérna vildi bara aðeins minningur á þessa kannanir. Síðan ætlum við aðeins að tala um þessar markaðsáherslur sem við höfum verið að gera og ég veit ekki hversu mörg ykkar hafa kíkt en það er sem komið ný útgefin áfokastaðáherslun sem var gefin út núna í hérna áramótin. Þar erum við að fara svolítið svona dýpra og sýna meira í raun og veru. Það er markas aðgerðir og þá markas áætlun markastofunar, hvernig við erum að vinna hlutina og hér svona sjáuði hvernig við hugsum þetta, við erum með ákveðna framtíðarsýn sem að snýstum að auka vægi ferðaþjónustu allt árið,
bæta innviði, greiðari samgöngur, fleiri heilsastörf og meiri framleið. En svo erum við með stefnu áherslur og það er svona líkil verkefni sem við erum að keyra innan markastofunar til þess að ná þessum takmarki og við erum með auðvitað flugklassan sem hefur það marki að fá að grunnmarkmiði var að fá beint millilandaflug inn á Norðurland en svo erum við líka að skoða þessi leiguflug. Forgangsröðun vegamála, við erum stöðugt að reyna að pressa í því að vegir séu lagaðir. Svo eru það auðvitað þessir ferðamannaleiðir, Demantsingur og Norðurstrandarleið sem að taka svolítið pláss og er gríðarlega mikill áhugi fyrir. Það er óvægt að segja það að við hefur í raun og veru komið okkur óvart hvað er mikið spurt þessi verkefni. Og svo er það þessi forgangsverkefni í DMP sem eru uppbyggingarverkefni á Norðurlandi sem að koma fram í áfokastáðallin. Síðan erum við að keyra markasáherslur sem eru náttúru ævintir og sjálfbær ferðaþjónusta, vetraferðaþjónusta og sagamenning og listir. Og þau eru, þannig að þetta eru svona yfirþættir á þessum markasáherslum sem við erum að keyra. Ég ætlaði bara svona sýningur hvernig við sjáum og ég hveti ykkur bara þess að skoða þetta því að við erum í raun og voru að byrta þetta til þess að hafa yfirsýn og fyrirtæki geta nýtt sér og sé hvenær við erum að markasetja ákveðna hluti. Þetta eru og hér erum við bara að byrta í raun og voru hvernig við ætlum að vinna á næstu mánuðum fyrir íslenska markaðinn og þarna erum við nýta bara þessa miðla, þannig að við bara svona erum að byrta þetta og síðan ætlaði að segja ykkur frá því hvar við erum að gera þetta og við munum nota þetta verðað í forgangi norðurland.is, norðurstrandarleið.is og demantsingur.is sem voru þýttar yfir á íslensku þegar COVID byrjaði hér síðast. Við erum auðvitað að keyra á samfélagsmiðlum og þá erum við að keyra verkefni eins og skíði á Norðurlandi núna sem að fer núna í gang. Júliða Túrgætt, við munum sína svona styttri þætti um hann, bæði á Demantsingnum og Norðurstrandarleið og svo verða útvarpsauglýsingar. Þannig að þetta var nú það sem að ég ætlaði að segja stuttlega og svo er komið að Arnheiði aftur. Takk. Takk fyrir það. Það er rétt að kanna það hvort að einhverjur eru með hendunar uppi. Sjá. Nei. Nú er ég einhverjum stórkostlegum vandræðum. Leðið ég fór að kanna þetta, þá týndi ég ykkur öllum. En ég er að þessum að byrja hann Haldur að koma hlaupandi hann yfir til mín til þess að koma öllu í gang aftur. Hérna. Hérna. Það var allt sem komið aftur. Það eru engar hendur uppi og ekkert spjall, þannig að ég held á áfram yfir í næstu kynningu. Það er alltaf ég að fara stuttlega yfir og kannski minningur á þeir verkfæri sem við höfum til staðar sem að þið geti nýtt ykkur og ég hveti ykkur til þess að nýta sem mest og vera þá í góðu sambandi við okkur ef að einhver vantar einhver upplýsingar. En við erum eins og Björn nefndi, þá erum við að vinna með þrjú vörumerki, það er Norðurland, eða Norða Ísland, það er Demantsringurinn og það er Norðurstrandarleið. Og við erum búin að gera vörumerki handbækur þessi þrjú vörumerki okkar. Það sem farið vel yfir hvernig við tölum hvert þeirra, á hvað við eigum að leggja áherslu, hvaða upplifanir eru til staðar, hvaða þjónusta eru í boði, hvernig markasefni á að líta út, hvaða markasefni eru til staðar fyrir ykkur til þess að nýta. Og ég set hérna þessi myndi er bara úr Norðurstrandarleiðar bókinni. Og þar getið þið flett ykkur í gegnum allt efnið. Við erum síðan líka í gangi með núna fyrir þáttakendur í Norðurstrandarleið svona örnámskeið í að nota þetta markasefni og ég hvet ykkur eindregið til þess að taka þátt í því. Við erum með trade manual eða sölu handbók líka fyrir Norðurstrandarleið
og við erum að þýða sem sagt vörumerki handbókin yfir á íslensku og búa til íslenskan orðalista til þess að við séum þá að nota réttu orðin í allri markasetningu. Við erum líka með svo kallega GIS landafræði upplýsingakerfi þar sem er búið að kortleggja uppbyggingu og erum að hvetja sveitafélögin til þess að byggja upp þar sem að þarf til þess að Norðurstrandaleiðin verði sterk og við erum síðan líka að hvetja til þess að merkja með ákveðinni tegund af skiltum á leiðinni. Það eru síðan í bóði fánar og límiðar sem við viljum endilega þið notið og þið sendið okkur póst, hérna kata@norðurland.is ef ykkur vantar slíkt og endilega setjið það upp ekki setna en í sumar vegna þess að það var mikill áhugi hjá Íslendingurum á því að ferðast Norðurstrandaleið. Við erum með vefsíðu sérstaka fyrir Norðurstrandaleið þar sem er farið yfir hvar þú átt að ferðast og hvað er að sjá á leiðinni og auðvelt að vísa Íslendingurum á hana til þess að skoða. Við erum síðan að leggja sérstaka áherslu á hetju upplifunnar okkar eða hero experiences og markasetningu á þeim og já, ég vona að það sé efni þarna sem að þið geti nýtt ykkur mjög vel og við erum þá hér til staðar ef ykkur vantar einhverjar upplýsingar með það. Síðan er það demotringurinn sem að við gerðum vörumerki handbók fyrir í fyrra og hérna sjáum við þá fjóra mismunandi útgáfur af því myndmerki og þar er líka þetta kort sem að þið getið mjög gjarnan nýtt sem víðast. Við höfum fengið fyrirspurnum til dæmis sem að setja það á rútur og það er bara frábært og við viljum sjá þetta sem víðast í þessu útliti til þess að við svona hömrum inn þetta vörumerki á meðal neytenda. Þarna er líka til staðar vefsíða sem að fjallar demotringin og er með vídeo af því verkefni og þeim ferðarleiðum. Við vitum auðvitað að það er ekki verið að moka allan hringin hérna, að vetri til en við erum að berjast í því áfram. Við erum síðan að fara að gefa út meira efni demotringin núna í sumar með nýrri vefsíðu og þar verðum við með sérstaka áherslu á efni vatnið og jarðfræðina sem að þið geti þá nýtt og tengt vel inn í ykkar markasefni. Og með nýrri vefsíðu þá kemur líka söluhandbókin, þá kemur hún út líka. Varandi skilti á demantshringnum að þá erum við ekki að fá þau ennþá skilti eins og eru á Norðurstrandaleið því miður en við erum að mun berjast áfram í því. En eins og með Norðurstrandaleið þá hvetjum við ykkur til að nota vörumerkið, nota öll ykkar markasefni og merkja sem víðast. Svo erum við með Norðurland eða North Iceland sem við erum búin að vera að byggja upp í 16 ár. Við sáum það áðan í gögnana sem ég var að sýna ykkur strax í upphafi að þetta er orðið þekkt vörumerki, Norðurland eða North Iceland. Menn vita þessum áfokustað og vilja fara. Við ætlum að fara að nota ákveðið slagur sem er Due North fyrir erlendamarkaðin og hashtaggi Due North Iceland eða Stemdu Norður fyrir íslenska markaðin, hashtaggi Stemdu Norður. Og hvetjum ykkur til þess að nota það í öll ykkar markasefni í sumar. Það sem gerðist því þessa sumar var að Norðurland var alltaf inn í komið í samkeppni við sjálft sig og menn voru að setja markasherferðir fyrir mismunandi svæði án þess að væri einhver samfella í þeim. Það var auðvitað vegna þess að það var lítill tími og bara það náðist ekki að samræmanni. En núna erum við að vonast til þess að við setjum samræmninguna af stað og kynnum, við erum ekki okkur að krafti, stöndum saman í að tala Norðurland og náum þannig miklum slagkrafti. Tölum alltaf Norðurland þegar tækifæri gefst. Náum miklum slagkrafti þannig og við eiginlega lítum þannig á að allir vegir liggja norður. Það er hægt að nota þetta slagorð á mismunandi hátt í rauninni alls konar. Við erum ekki með tæmandi lista af því heldur vonum til þess að þið komið inn í það með okkur að koma bara með hugmyndir og nýtingu. Setja hérna nokkur dæmi, viltu skoða Mývatn, Stemdu Norður, Þyrnduskíð og Tröllaskaga, Stemdu Norður, Leitar að ævintýri, Stemdu Norður. Og þetta er í rauninni, já, því ég nefndi áðan að við værum að fara svona varlega í markasetninguna, þá er þetta svolítið að gefa væntingar framtíðina. Þannig við erum ekki að segja að við ætlum að búa til eitthvað stórt akkur. Núna heldur við að segja að setja þetta á dagskrá, stemdi þessa átt, þetta er næsta ævintýri sem þú ætlar að taka, næsta ferðalag sem þú ætlar að taka. Það er ekki sérstakt útlit á þessu sem slíkt á þessu slagorð, þannig að þið geti fyrirtæki að setja vel og geta notað þetta slagorð eins og þið viljið. En eins og ég segi, það er mikilvægast að við tölum öllum Norðurland og við notum svona sameiginlega mynd af því. Setjum það aðeins fleiri, selaskoðan á Hvammstanga, Stemdu Norður og Stemdu Norður, komdu við á Norðurstrandaleið. Setjum þetta dæmi vegna sem það er hægt að nota þetta með öllum öðrum vörumerkjum líka.
þar sé að það ekki að útiloka neitt. Norðurlandi alltaf við rauninni reglífin yfir þessu og við erum með alls konar markaðsefni sem að þið geti nýtt ykkur fyrir Norðurland. Við erum með samstarfsfyrirtækjamerkið sem við köttum ykkur til þessu til vefsíðunar ykkar, í tölvupóstun ykkar, á samfélagsmiðlana ykkar, með límiðum á hurðirnar og gluggana á fyrirtækjanum ykkar og við erum ímyndarbæklingin fyrir Norðurland sem er rafrænn og þið geti nýtt og við erum mikið af þetta mynd efni og slíkur. Og við erum alltaf að byggja á þessu öllum okkar verkefnum, erum núna á rafrænum sýningum, við erum að hérna, vinna á hverjum þróunarverkefnum og við nýtum alltaf Norðurland sem grunninn. Til þess að aðstöku líka í markasettingunum þá erum við með vefinn upplifu sem við settum í loftið fyrstu útgáfu í fyrra sumar. Það búin að vera mikil þróun núna í vetur þannig að hann loksins orðin hérna, bara flottur. Að búa að klára hérna, svona villur og þróun sem voru í fyrra sumar þegar sem við settum hann í loftinu 2 mánuði fyrirvara sem var þetta alltaf stuttu tími til þess að þróa vefsíðu. En þetta kerfi semst í loftinu og það býður upp á það að notandinn geti farið og búið sér til ferðalag á sínu svæði. Það eru þarna okkar að ferða tillögur, tilbúnar og við munum bæta í þær líka eftir þörfum og eftir áhuga. Síðan hægt að velja sér afþreyingu og það hægt að hérna, finna bara hvernig þú ferðast í Norðurland, fá þitt vídeo, fá myndir af því og fá ferðalýsingu. Þessi síða á síðan að vísa inn á vefsíðuna sem við erum að endurni og þar verður kort af Norðurlandi og þar getur þú þá farið dýpra inn í og fundi fyrirtækin og skapa þína eigin ferð. Það sem er kannski gaglegast fyrir ykkur, fyrir utan það bara að vísa þannig vef í ykkar markasefni til þess að ferðamenn svona fái þennan, við segjum að þetta er eiginlega teaser til þess að menn fara að ferðast. Það er bakendin, er hérna með bara mynd af honum. Hann verður þannig að þið getið þá farið, þetta er alltaf videoklippur, cirka 10 sekundar klippur. Það verður hérna, þannig að þið getið að dregið klippuna hennar niður og raðað upp í video í þeirri lengd sem að þið viljið hafa það. Tekið frá bara ykkar nágrenni eða því sem að þið viljið kynna. Og það er mynd frábært að hugsa það sem þið er að marka sér til ykkar að afþreying dregur að, þannig að horfið endilega í ykkar næsta nágrenni og sjáu hvað þið getið kynnt þar. Vídeó myndi síðan koma hérna upp tilbúið til notkunar og þið getið downloada því, sett í það lokaskilti sem að kynnir upplifðu á Norðurland og byrt þetta í ykkar markasefni og ykkar samfélagsmiðlum með að senda þetta til notenda. Við erum einnig að setja inn ljósmyndir inn í hennar grunn. Við erum búin að leggja mikla áherslu á framleiðslu á myndefni og við erum með 3-4 þúsund ljósmyndir sem við erum að velja úr það réttu sem við setjum þarna inn og svo þetta eru fleiri sem að geta hérna, bæst við og þið hafið þá bara sambandi við okkur varðandi það. Þetta vonast ég til að við getum sendið ykkur í næstu viku samstarfsfyrirtækjunum okkar aðgangin að þessu kerfi og þið farið bara fullt að dreifa Norðurlandi út um allt. En svo ætla ég að beða hann Haldur að fara þá yfir í næstu skref, fara aðeins yfir hvernig gekk hjá okkur síðasta sumar þegar við snýrum öllu við og fórum í innanlandsherferð með stuttum fyrirvara og hérna og minni aftur á að setja endilegin spurningar í chatis eða lyfta hendi ef þið viljið eitthvað spyrja okkur. Haldur, gjör svo vel. Já, takk fyrir það. Það setja hérna glærurnar aftur upp. Ég sé nú að það komin spurning frá Hrafnhildi. Væntanlega beinast hún að efninu sem að Arnheiður var að fara yfir. Arnheiður, þú vilt kannski aðeins taka þessa spurningu og svo tekið við. Já, ég myndi klárlega svara spurningunni ef ég sagði spurninguna, en hún er ekki í tjattinu hjá mér einhverju lítið. Þetta er hönd. Þú er eiginlega að spurja fyrir mig. Já. Þetta er hönd. Já. Gjörðu svo vel, Hrafnhildur. Já, takk fyrir. Hrafnhildur heiti ég. Ég er semst rekist heimilið Saltús á Skagaströnd. Ég ætla að þakka bara fyrir hennan fína fund og bæði í gær og í dag. Þannig að fara að markas stofinu þetta hjálpa manni að finnast maður ekki lengur vera alveg eins og Palli var einn í heiminum. Og maður búin að vera svolítið svona einn og ekki neitt hérna mannamót og allt þetta. Mér langaði hann bæði til að spyrja Björn og þig, en hérna þið voru að tala að vísa á norðustrandaleiðina. Voru að segja það að það búið að þýða allt á íslensku líka? Það er ekki búið að þýða allt á íslensku, það er búið að þýða vefsíðuna. Og við erum að þýða brandefnið, eða þess að vörumerkja handbókina og búa til íslenskan orðalista. Já, en okay. Það styttist í að það byrtist. Já, ég er nú bara aðalega húsin, sko, þú veist, þegar maður er, að því ég er með stórt logo á heimasýninni minni,
og svo ég með enska og íslenska síðu að ég geti þá verið með hlekk yfir á íslenska og það ætti ekki verið neitt vandamál. Nei. Íslenska vefsíðan er komin, þannig þú getur gert það. Já, ég nefnilega hef bara verið held ég með enska. En svo langar mig líka til að spyrja og ég held að það hafi verið Björn sem var að tala það og það var hérna þetta skíði á Norðurlandi verkefni. Hvar get ég kynnt mér meira það? Af því að ég nú þarna alveg við hliðin á Tindastól. Já, það sem sagt undirsíða inn á vefsíðun okkar sem heitir Ski Iceland. Já. Og hérna þar svona það verkefni snerist og Halldór getur nú sagt líka meira frá því en það snýst fyrst og fremst að það var svona að vinna saman þessi skíðasvæði á Norðurlandi, að vinna saman í einu verkefni. Þar var búin til þessi 5x5 passi sem hún gast keftir og nýtt inn á öll skíðasvæðin. Plús það var verið að bara að marka setja þau á sýningum og slíkt. Þá getur maður vísað inn á það líka vantala. Já. Já. Þá hugsa ég tæki bara við. Ég sé allan ekki fleiri hendur og bara takk fyrir góða spurningu. Verkefni líka svona felur í sér að núna leggjum áherslu á skíði. Þannig að okkar miðlum erum að hvetja fólk til þess að huga að Norðurlandi þegar það að hugsa sitt skíða ferðalag. Þannig að það líka svona grunnmarkmið ef við tengjum þetta þá í rauninni við þessar áherslu sem að Björn var að tala og Svo náttúrulega bara að gera að hafa samband, þá getum við líka aðstöða okkur enn betur hvernig ég geti tengt við okkar starf það sem við erum að gera. Ég ætla að fara aðeins hérna yfir nokkrar áherslu síðasta sumar svo talaði sem tölur og svona grunn niðurstöður af okkar aðgerðum og það á svona leið okkur kannski aðeins inn í hérna, næsta hluta hjá okkur í dag sem að fara aðeins saman í nokkur herbyggi og ræða tvær spurningar svona til þess að upplýsa okkur og svo getum aðeins tekið þátt í því hvernig við mótum framtíðina. Ef við tölum aðeins hérna síðasta sumar, þá sjáum við hérna við settum áherslu á sem sagt sveitafélögin, bæji Norðurlands, Júlli fór á stað og ferðaðist ferðamannaleiðirnar okkar. Við lögum áherslu á gönguleiðir sem er dæmi verkefni sem að mun halda áfram. Samstarfsfyrirtækin kom inn og tók yfir samfélagsmiðla hjá okkur og svo voru almennar birtingar mikilvægar og birtingar í tengslu ferðamannaleiðirnar. Við lögðum áherslu okkar eigin miðla og það var kannski það sem við gerðum í ár og það sem nýtt í okkar starfi að Ísland fekk bara þó nokkuð mikið vægi í okkar aðgerðum. Og þannig að í leiðinni þá vorum við að byggja upp miðla og okkar helsta markmið var í rauninni bara að styðja við og byggja upp ímynd Norðurlands gagnvart innlendum ferðamönnum. Þannig að við keyptum auglýsingar til þess að styðja við þetta á stafrænum miðlum og einnig í dagblöðum og í útvarpi. Og ég ætla að hoppa svona aðeins yfir þessar tölur síðan síðasta sumar áður við förum í vinnustofurnar. Og aðeins til að taka fram líka, þá leggjum við áherslu á þessu við köllum að ensku reach eða við vildum reyna að tryggja það sem flestir myndu sjá efnið okkar af þeim sem væri að ferðast innanlands. Við vorum ekki að byggja upp fylgjenda fjölda, heldur vorum við að herja okkar markhóp af íslensku ferðamönnum sem henduðu í raun okkar vörum og því sem að við höfum fram á að færa upp á að bjóða. Og til að mynda að við skoðum aðeins heimasíðun okkar sem svona í langflestum tilfellum svo staðir sem við bendum á í rauninni til þess að hérna, geta mælt auglýsingar, sérstaklega ímyndir auglýsingar sem að tengjast útvarpi og blöðum. Þá sáum við að það var töluverð aukning á heimsóknum. Þá vorum 88.000 manns, 116% aukning milli ára í þeim fjölda sem að sótti heimasíðuna okkar. Við sáum að fleiri voru skoða fleiri síður og einnig var fólk að dvelja lengur. 1 mínútu og 49 sekúndur er bara mjög fínt, það sem að kannski er mismunandi eða það sem að væri gott að svona halda til haga að á okkar síðu þá teljum við tilgangum vera fullnægt þegar fólk skoðar síðun okkar og skoðar svo aðrar síður hjá til dæmis okkar samstarfsfyrirtækjum. Þannig við berum saman þessar tölur verið þá sem eru mikið í þessu 1.49, þá eru margir að horfa á bókunar síður, það sem að þessi tala fyrir upp í 3-4 mínútur. Þannig að fyrir okkur að ná tæpum 2 mínútum bara í að kynna áfokastaðin og ekki aðtykli þá er það mjög gott er við ætlum okkur vissulega að ganga betur. Við fórum líka í keyptar birtingar, jukum það var vissulega samkeppni en við vorum að fókusa eða sem leggja áherslu á þá hluti sem við töldum að hérna, vantaði inn á milli. Þannig að það úkst 13% þar sem við vorum að setja okkur marka á leitarvélarnar og fólk var að finna okkur enn betur. Við settum líka vinnu í leitarvela bestum. Þannig að það jókst 59% til þeirra sem að fann okkur í gegnum leitarvélar og einnig á samfélagsmiðlum þá
þá vorum við vissulega leggja meira áherslu á samfélagsmiðla innanlands mun meira, þannig við erum að sjá að heldar traffic hafi verið 14% á samfélagsmiðlum sem líka ágætt. En oft á tíðum, eins og ég nefndi, þá erum við að nýta heimasíðuna sem endapunkt þar, þó að stór hluti af þeim birtingu sé líka til ímyndasköpunar. En já, þið sjáðu þess að tölur eru fínar, við förum aðeins yfir í samfélagsmiðluna. Það er bara svona aðeins til að gefa svona sýningur þessi tæki sem við höfum á tímabilinu sem sett miðjan apríl til fram í miðjan ágúst árum að byrta 91 innlegg í rauninni á Facebook og þetta er þá innlegg eða efni, þetta er ekki bara auglýsingar sem eru giftar, þetta er eitthvað sem búið til og meðal aðgerðir á hvert innlegg sem að þýðir þeir sem að voru þá að kommenta eða læka eða deila innleggin okkar voru sem sagt 415,5 aðgerðir er þessa 91 þannig að það voru ágætis viðbrögð við þessu öllu saman og ef við horfum aðeins á dreifinguna líka þá voru hún mikilvæg og það er þessu við leggjum áherslu á við vorum að dreifa auglýsingum, vorum að byrta að meðaltali 10 sem fyrir hvert mannsbarn okkar efni sem á Íslandi við sjáum, vitum að Facebook með góða markaðshlutdeild á Íslandi og greinlega sá samfélagsmiðl sem að hvað bestur til auglýsinga gagnvart okkar markhópi innanlands, það að segja og við erum að sjá hver auglýsing eða hvert innlegg og þannig er farin að blanda saman auglýsingum og innleggjum því þetta ekki alltaf sami hluturinn það að ná cirka svona, já 10.000 í dreifingu og hann að byrtast cirka 14.800 sinnum. Þetta þýðir raunin þessi 10.000 tala er hversu margir sáu innleggið en þessi 14.800 þýðir að nánast helmingur sá innleggið til þessar. Þannig við erum stundum eitthvað sem er skilabúðum áttar en einu sinni. Og það vert að taka það fram að í þessum stafræna heimi í birtingu og auglýsinga þá Facebook það markast tól sem við notum til þess að byrta líka á Instagram. Sem virkilega stór miðill líka og nýtist vel og herrar líka á svona yngri markhópa og svona náttúrulindur. Svo sá við sköpunum þeir sem að fara að taka myndir, þeir fórum mikið þar, við fórum að herja á þá þarna. En ef við tökum svo aðeins hérna fyrir Instagram, þá í rauninni bara að taka fyrir efnið, af því auðlýsingar eru í rauninni veslaðar mest megnis bara í gegnum annað tól, í gegnum Facebook. Þá ágæti streyfing og efni, við lögðum áherslu að þetta í fyrsta skipti fyrir Instagram fyrir Íslendinga. Þar vorum við að byrta sér innlegg 59 stykki, settum inn 1300 sögur sem ákveðan efnisviðbót sem að Instagram býður upp á og reyndar Facebook líka. Þar var efnið að dreifast svona eins og þið sjáðu, cirka 765.000 mann sáu það og byrtingar voru 1 milljón, þannig að nokkur voru að segja oftar en einu sinni. Og sögurnar voru að dreifast bara mjög vel. Við sjáum að þessar 1300 sögur náðu til 138.000 manns. Þannig að þessir miðlar allan að skiluðu sín og segja okkur það að við allan að höfum tæki sem að við getum nýtt vel og nýttust vel, skiluðu árangri og þetta eitthvað sem við nýttum áfram. Þetta var bara svona smávinnlíkum það hvað við erum með í höndunum til þess að hugsa um framtíðina. Og þá rauninni næst smá hópavinna. Við ætlum að skipta ykkur niður í fjóra hópa og það sem að starfsmenn markaðsstofunar munu hérna, leiða smá umræðum. Spyrja þessara spurningar, hvað fannst ykkur virka gagnvart íslenska markaðanum síðasta sumar? Hvetum ykkur endriði til þess að taka þátt? Þetta er mjög einfalt, þið gerið ekki neitt, þið bara bíðið, nú þurfum aðeins að vara fýtt í tækninni, þetta er smástund, þá dettið þið inn í þessa hópa og þið takið þátt í umræðu öðru leiti þá þessu við upp á það að þið farið og réttan stað á réttan tíma. Við tökum tvær spurningar, inn á milli verða smá kynningar og niðurstöðum hópana, en nú ætla ég að fá að fara að fikta þessi tökunum og sjá hvort ég get ekki látið þetta gerast og við býðum róleg, þetta tekur örugglega svona 20-30 sekúndur að gerast allt saman og svo bara leið og starfsmaður eru komin á fundin frá markaðsstjóri þá kynnir hann sig og tekur við. Ja. Og ég hvet ykkur endilega til þess að kveikja myndavélunum hjá okkur á meðan við tökum umræðuna því að þó að við náum ekki hittast í raunheimum þá mjög gott að ná að tengjast allavega og sjá andlitin aftur og hérna. Sjá hvert annað meðan við erum að spjalla saman og ég vona að við fáum mikið af upplýsingum frá ykkur sem við getum sé nýtt í okkar skipulag í herferðum í sumar hérna út úr þessum umræðum. Nú býðum við bara rólega meðan Halldór hendir okkur til og frá inn í mismunandi herbergi og það eru Kata og Rögnvaldur, Hjalti og Björn sem ætla síðan að stýra umræðanum inn í mismunandi herbergi og við förum yfir þá niðurstöðunar hérna mjög stuttlega eftir umræðunar í hópunum þannig að við fáum svona ágætismynd á hverjar umræðunar eru. Ég sé að þið byrti sér eitt af aðra á skjánum og gaman að sjá ykkur.
Þetta maður taka svona hópveif síðan sem eru Haldur mjög einbyttur á svipin skipulegja þetta Er þetta alltaf að koma? Það gott að gefa sér tíma og gera hlutina vel þá verður þetta líka virka þetta sko. Já, ekki viljum við missa ykkur út víðan völl lengstaðar upp í einhverja tækni heima það geti verið erfitt að ná okkur tilbaka Nú prófum við þetta, sjáum hvað gerist Það gekk allt saman ljómandi vel Við hefum heila þrjár mínútur eftir á fundinum, það mögulega tegist þetta annað eins sem nú bara jákvætt. Við töruðum svo mikið að hérna, við þurfum aðeins að fá að skegnast inn í umræðina. Ég ætla að hafa þetta bara með einfalt, ég ætla að fá hjálta kollega minn hérna til þess að fara yfir í rauninni bara fyrstu eða sem báðar spurningarnar, koma með svona helstu niðurstöður og svo fæ ég aðri til að bæta við. En við svolítið eru gögnin til og við tökum þetta saman og nýtum þetta, þannig að það bara frábært að fá þessu umræði. Hjalti, þú kannski ferði yfir svona þína helstu punkta, þessi stikkorð. Eins og ég segi, nú höfum við bara tvær mínútur, gjörðu þessu vel. Já, ef við byrjum hérna á fyrir spurningunni, þá kom fram í umræðan hjá okkur af hvaða var sem virkaði best. Flestir nefndu hér fyrst tilboð og verðlækkun. Það kom mjög sterkt í gegn. Það var eitthvað sem að fólk taldi nauðsynlegt til þess að draga Íslendingana til sín. Ferðagjöfin kom líka dálítið sterk inn þarna og þar sem fólk kannski fór í að breyta var að annars vegar sum fyrirtæki þetta þurfti að stytta opnunartíma en önnur voru kannski að teygja hann, jafnvel lengja hann eða gera hann sveigjanlegri til að koma til móts við Íslendinga sem að oft á tíðum eru að bóka setna og koma setna og svona láta hafa meira fyrir sér. Einnig líka kom það fram að í mörgum tilfellum var fólk að breyta á matseðlum og aðalega hann og bæði matseðli og öðru vöru framboði svolítið meira að Íslendingu sem að var vel tekið í flestum tilfellum og fólk sá að það var að virka. Einnig kom líka fram að í sumum tilfellum var að aukið samstarf milli fyrirtækja í nærsvæði sem að var þá til þess að koma til betur til móts við Íslendingana. Varandi það sem við ætlum að gera fyrir komandi tíma, að vera áfram í bóði einhvers konar tilboð og afslættir, mögulega ekki eins stór og við höfðum síðasta ár, en enga síður talið mikilvægt að hafa eitthvað svona freistandi í bóði og jafnvel líka meira að pakka vörum saman og búa til pakka sem eru eftir svona verið fyrir Íslendinga. Áfram að halda, áfram að þróa, jafnvel matseðla og annað vöruframboð fyrir Íslendinga. Og líka að sýna fram á eins og hefur svo sem verið gert en að halda áfram að sýna fram á hversu mikið sé hægt að gera á viðkomandi stað á hverjum stað fyrir sig það sé fjölbreytt afþreying í boði fyrir alla og það sé hægt að dvelja lengur og njóta en ekki þjóta á ferðalaginu um landið það svona kannski það helsta Robert, og náður þess að þrei myndum það spurning hvort að hérna Rákveldur, Björn eða Katrín hafi tekið eftir einhverju sem var ávært í sínum umræðum? Ég var svona í mínu hóp og líka svolítið mikið talað hérna, það mikið af fjölskyldafólki og svona stór fjölskyldan að ferðast saman sem er svona kannski minnstur sem að hérna hefur ekki endilega verið hingað til og stór fjölskyldan að taka þátt í hérna alls konar mismunandi afþreyingu og við vorum að ræða líka svolítið svona hvaða miðlar hafa verið að virka og þá að tala um eins og sjónvarsauglýsingar bara rétt fyrir fréttir séu að hérna virka virkilega vel. Annars voru þetta allt bara mjög góður punktar sem að Hjalti var líka búin að koma inn á. Já. Nú kannski bæta við hjá okkur landi heiti Íslandgrúppan að var byrjað að tala svolítið hana, hún hefði virkað. Svo bara svona að öðru leiti voru samfélagsmiðlarnir mest áberandi, mest er að keyra þar efni. Ferðagjöfin hafi komið sér vel og virkað ágætlega í því. Og hérna einmitt fjölskyldið það eins og talar áberandi svona, bæta því við Já og svo kom kannski bara líka einmitt þetta sem kannski allir þessi punktar og hérna með verðið og slíkt en sem sagt, þetta munstur sem að Kata myndist á er að þessi hópamunstur og þá ekki bæði bara fjölskyldur heldur líka vinahópar og fleiri Og það var svolítið talað það hvernig væri hægt og menn væri svolítið partur af vöruþróunin myndi snúast að geta selt hópum. Og það er kannski eitthvað því sem við getum tekið til okkar að bara hvernig getum við aðstoðið í markaðsetningu við það að ná til hópana.
það var svona kannski það helsta fyrir utan það bara að menn voru bara af hverju þurfa Íslendingar alltaf að fá ódýrara verð heldur en aðrir en það kannski önnur umræða sem við þurfum að leysa á öðrum fundi Já, frábært, hérna, við þurfum að halda aðeins áfram en þessi vinna frábær og nýtist áfram að mun leita okkar umræðu og starf á næstunni til að gefa Arneiði kannski svona loka orðin og ég þakka bara fyrir mig í bíli Takk fyrir þetta, frábært að fá þessar umræður og fá þessar niðurstöður, hérna, við tökum það til okkar og erum að fara að setja upp plönin fyrir sumarið og svona plön fyrir næstu vikur hvernig við vinnum saman þannig að hérna, við tökum þessa punkta frá okkur og vinnum úr þeim. Það ennþá tækifæri fyrir ykkur að setja inn á chatið eða rétt upp hendi eða viljið bæta ykkur við eða koma ykkur til okkar og auðvitað náuði síðan af okkur í gegnum tölvupóst og síma hérna, eins og alltaf. Við gerum ráð fyrir að halda næsta fund núna í lok febrúar, vera þá með fókus á veturinn og höldum síðan áfram svona að reyna að berja okkur saman og hérna ná slagkrafti fyrir Norðurland. En ég ætla að rétt setti hérna í lokin eina glæru tjekklistin góði fyrir sumarið sem við vorum einmitt með í fyrra líka. Fara yfir allt markasefni, tíða á íslensku en aðlaga leið, það voru miklar umræður líka síðast sumar að það vantaði íslenskt efni þannig ég vona sem flestir hafi tök á því að lagfæra það núna. Það að fara í vöruþróun, við sjáum í gögnunum frá Oddnýju, það að helst veitingastað sem hefur bætt í vöruúrvali hjá sér og en maður aðeins fara að sjá það núna að fleiri að bæta inn alls konar svona mittbökkum eða einhverju þróun fyrir Íslendingana sem að byggja þá reynslunni síðast að sumar. Þetta alls konar markhópar sem í gangi á mismunandi svæðum. Vil kannski mest benda núna fyrir veturinn eða fyrir næstu vikur á COVID-bólusetta sem að eru þá heilbrigðisstarfsmenn eldri en, og svo eldri en 70 ára sem að muni þá geta farið að byrja ferðast núna. Þið þurfum bara að velta fyrir ykkur hver er eitthvað markhópur og ég hveti ykkur til að heyri okkur eða vilji fá einhverjar hérna, eitthvað samtal varandi þetta. Ég hveti ykkur líka til þess að tengjast Íslendingunum, byggja upp langtíma samband við þá. Reyna að fá það til þess að tengjast ykkur á samfélagsmiðlunum, fá það til þess að tala, hvetja þá til þess að tala um ykkur fyrirtæki, hvetja þá til að taka myndir á ykkur fyrirtæki og koma umræðin áfram bæði í hópa eins og landið í Ísland og á aðra miðla. Og auðvitað verið vakandi líka fyrir svona umræðu að grípa inn í hana, tala um ykkur svæði, styðja félagana og svara ef að er verið að spurja eða senda fyrirspurnir. Afþreying hver fólk þeir að stoppa lengur, hvað spennandi í þínu nágrenni, við ætlum einmitt að vera með lindamálapakkana í sumar, þannig að láti okkur vita að þið viljið koma lindamáli á framfæri, þar sé að þetta ekki lindamáli en einhverju sem að þið telji kannski fólk sé ekki með þetta sem er í ykkar nágrenni sem getur verið spennandi að skoða. Hugsa þessi út í að hvort þið þurfi að fá einhvern með ykkur í að búi til pakka eða hvort það getur búið til auki virði fyrir viðskiptavinnina að fá einhvern í kringum ykkur til þess að vera með. Ég minna á gjafabréf stjórnvalda var framlengd til 1. maí. Keyrum að það núna að reyna að ná því inn, það heilmiklu peningar eftir þar ennþá. Það hægt að sjá á mælaborði gjafabréfsins hvað búið að eyða miklu og hvar búið að eyða því og hvað fyrirtæki eru stærstar. Það hægt að sjá sér niðurstöðu fyrir Norðurland. Norðurland vinsælasti áfangastaður Íslendinga og Íslendingarnir eru komnir til að vera. Það kannski það sem við vitum núna, keyrum að það. Og svo þarna varandi vefsíðuna og samfélagsmiðlana. Vefsíðan með grunn upplýsingum, hver er þjónustan, hvað kostar hún, myndir af fyrirtækjunum og þá minni á gagnabankan okkar með myndum úr nágranninu ykkar, hvað er fyrirtæki staðsett, hvenær er það opið, hvernig á að bóka, hvaða afþreyingar í nágranninu og hafa þetta á íslensku, þetta eru svona grunnurinn og virka samfélagsmiðlana, hvaða samfélagsmiðla ætlið að nota, hvaða samfélagsmiðla er verið að nota fyrir ykkar þjónustu, hvað ætlið að byrta, hversu oft í viku, hvert er call to action eða hvað viðbrögði liði fá við í ferslunni, hver á að sjáa miðlana hjá okkur og fylgist þið með og taki þátt í umræðu. Ekki drekki ykkur í samfélagsmiðlanum heldur verið svolítið fókusu að taka ekki alla. En við ætlum ekki að hafa þetta lengra, við erum 6 minúti fram yfir tíman, það er frábært að fá að vera með ykkur í dag, gefur okkur mikið að heyra frá ykkur og að við náum ekki svona kannski miklu spjalli eftir erindin þá fáum við þessa hérna, umræðu hópa og það er gaman að sjá ykkur aftur á skjánum og við hlökkum til að sjá ykkur á næsta fundi og hlökkum enn meira til að sjá ykkur í rauntíma. Takk fyrir.